Ani bwkha bo jaga bo thangna nai, bwkha ani bwkha bo jaga bo thangna nai, bole swrapsa phano kwrwngsa jaga tongnani muchungjakya. Bwkha ani bwkha bo jaga bo thangna nai, ani bwkha le tini no salsa boya, salnwi boya, sal burum burum no bini bagwi o khale ayuk mayuk nongo, bole swrapsa phano kwrwngsa jaga tongnani muchungjakya. Bwkha ani bwkha. Abono rwchapna nai tang tini. Hingke music rok bai timing rok bai gothok rimano abono practice to khai phaikha. Hingke kha khlaio kaham kheno rwchap mana hinwi mane supporters rok bo kaham kheno confident ri tongmani ba hingke music bai teibo khwnathok khe rwchap mana hinwi kha khlaio ta. Hambai. Hingke nwng tini phaiphuru rok le mungsa swk da kebengmung rok da tongkha lama rogo? Tini iko Kaitorni chubamung bai kaham kwrwngno sokpaikha. Mane kunu jaga kebeng liya, emni bike bai ma phaio. Haiphano bike bai phaio, hinphano aswk kunu jaga o kebengmung rok le kwrwi kha ta, kaham kwrwng khe sokpaikha ta. Hingke je tabuk rwchapmung, o rwchapmung no nwng oro performance khainai hinwi uansugwi tongkha. O rwchapmung no ang tini rwchapna thangwi tongo. Hingke oro to just vocal se rwchabwi ma khwnari kho, hingke music bai rwchapmani aro je microphone rok bai rwchapmani aro nugwi manwi ta. Hambai hai khe chini takhukno belai kheno.